Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah. Anna Allah yaftahu alaina futuhul arifin, yufaqqihuna fid din, yu'allimuna at-ta'wil, wa yahdina ila sawa'is sabil, yufidu ala qulubina ma afada ala qulubi ibadihi salihin. Anna Allah yarzuquna al-ilma wal amal, wa yahfaduna min az-zayqi waz zalal. Wa anna Allah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaghfiru dhunubana wa yudhibu ghaidha qulubina wa yujiruna min mudillatil fitan ma dhahara minha wa ma batan. Wa anna Allah yaj'aluna minal muqbilin wal maqbulin wa minal faizin biridha rabbil alamin fid dini wad dunya wal akhirah. Wa anna Allah yuslihul ibad wal bilad wa yarhamul ibad wal bilad. Wa anna Allah yalthafu bina bil muslimin fi jami'i ahwalina fid dini wad dunya wal akhirah. Wa anna Allah yahfadhu alaina al islam wal iman wa yakhtimu lana bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa ila hadratin nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah ala kulli ma nawabi salafuna salihun ala ma nawabi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa li walidayya amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah atas taufik hidayah inayah dari Allah kita dapat berkumpul kembali yang insyaallah majlis kita termasuk majlis yang diridhai oleh Allah. Mudah-mudahan majlis kita adalah termasuk majlis Rasulullah, majlis yang menyampaikan ilmu dari Rasulullah, dan mudah-mudahan majlis kita termasuk di antara majlis yang mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sa'ilin. Di dalam satu hadis disebutkan Allah Subhanahu di antara orang-orang yang mendapatkan naungan langsung di padang mahsyar adalah pemuda yang hatinya selalu bergantung di masjid. Artinya seorang pemuda nang ketujuh ke masjid. Tetap masuk orang yang mendapatkan kenaungan. Ada 7 golongan yang mendapatkan kenaungan di surga di padang mahsyar. Termasuk seorang pemuda yang hatinya selalu bergantung di masjid. Rasulullah ketujuh benar lawan orang-orang yang ketujuh di masjid, ketujuh etikaf, ketujuh menghadiri acara-acara atau berzikir, zikiran, majelis di masjid. Orang tua yang ketujuh menggawi itu disukai oleh Rasulullah, disenangi, dicintai oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah lebih cinta lagi kepada seorang pemuda, hubungan pemudaan yang ketujuh di masjid, yang ketujuh menghadiri majelis kebaikan. Jadi banyak pemudaannya ya Allah. Mudahan majelis kita termasuk majelis yang mendapat rahmat dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam ini insyaallah kita membaca kitab, begitu disambung sedikit membaca manaqib Siti Khadijah radhiyallahu anha. Karena pas tanggalnya kan tanggal 13 nih, kan kita disuruh tiap tanggal 11 di bulan-bulan Hijriah kita disuruh membaca manaqib. Bagus artinya membaca manaqib Siti Khadijah radhiyallahu anha, mengambil berkat daripada Siti Khadijah. Malam ini satu umat kita membaca kena nimba tentang membaca kitab kita insyaallah membaca manaqib satu umat lain. Biasanya tiap bulan orang di rumah tuh tiap bulan binyan juga, binyan hari Jumat biasanya tiap bulan.
tiap bulan baca manakim ambil berkat daripada Siti Khadijah radhiyallahu anha. Jadi yang kita bicarakan masih pasal adab hari Jumat. Adab hari Jumat, ngapa apa nang kita gawi hari Jumat itu nah termasuk binian, termasuk juga nih kada lakiannya kada. Misalnya mandi hari Jumat sunat kalau binian dapat jawab pahala sunat, apabila berniat waktu mandi hari Jumat dapat jawab pahala mandi hari Jumat nih. Cuma yang paling bagus, yang paling abdol mandi hari Jumat itu ketika hendak ke masjid, itu yang paling abdol. Dan adab-adab hari Jumat itu ada 20 perkara, banyak lah. Adab hari Jumat ada 20 perkaranya. Adab yang pertama, hendaklah engkau sediakan bagi Jumat itu pada hari Kamis dengan menyucikan kain. Betapa pas hari Kamis mempersiapkan akan dipakai hari Jumat, dan menyucikan baju. Kain ini maksudnya yang dipakai sorbannya tapi atau menyucikan baju ditapas baju nih akan Jumatan, karena waktu yang demikian itu menyamai fadilatnya akan waktu pada hari Jumat. Makanya memotong kuku pun sunat kalau pada hari Kamis hingga tengah hari, sunat juga. Jadi bersiap-siap hendak menyambut kedatangan hari Jumat. Hari Kamis kita disuruh baju kita siapkan langsung dipakai san isuk. Minyak harum lamun habis nukar ke pasar dua hari Kamis gitu kan sunat kalau minyak harum hari Jumat. Bahkan setiap waktu pun kita disunatkan minyak harum. Jadi Imam Syafi'i, minyak harum itu membuka lawan otak kita, membuka otak sangkira pintar gitu nah, nyaman menyambut ilmu. Harum jadi Imam Syafi'i bagus minyak harum membuka lawan otak. Lawan nyaman coba kumpulan jauh lawan nyaman hari Jumat pakai minyak harum bagus. Itu adab yang pertama, dia siapakan nang sagan hari Jumat. Kopiah ditapas ya kalau kopiah itu seminggu sekali tapas sedang aja. Kan agama kita agama Islam cinta dengan kebersihan. Adab yang kedua, sunat engkau puasa pada hari Jumat itu. Nah bisa nyari nanggar lah. Nya puasa hari Jumat itu lamun hari Jumatnya sehari makruh bang tapi nya. Jadi sunat hari Jumat puasa itu hari Sabtu nyambung 2 hari, atau hari Kamis puasa hari Jumat pulang nyambung 2 hari. Boleh gitu, bahkan sunat hukumnya. Lamun hari Jumat aja sehari makruh. Hari Jumat itu hari raya kalau Idul lil muslimin. Ibu hendak puasa misalnya lah ya, ini binian bang biasanya binian nang ketujuh puasa nih binian biasanya, tapi atas persetujuan idin laki juga binian. Nah sunat bang puasanya hendak puasa Jumat sehari aja kada boleh. Pakai apa caranya? Kamis puasa, Jumat puasa, atau Jumat lawan Sabtu 2 hari. Itu nang menurut sini nah jasadin. Itu termasuk adab jatuh. Adab lawan hari Jumat kita puasa hari itu. Sunat cuma 2 hari di sini naik. Sunat engkau puasa pada hari Jumat itu, tetapi ajar sidin hendaklah engkau sertakan dengan puasa hari Sabtu atau hari Kamis 2 hari jadinya. Mun hari Sabtu Jumat sehari makruh, karena makruh puasa pada sehari hari Jumat aja. Puasa hari Jumatnya sehari makruh jasidin dengan tiada disertakan dengan hari Sabtu atau hari Kamis. Nah itu adab yang kedua, puasa hari itu mengkawa lah sunat nih.
Adab yang ketiga, apabila sudah terbit fajar maka sunat engkau mandi. Nah, jadi mandi hari Jumat itu mulai terbit fajar, sodik nih. Baik kita hendak bersubuh misalnya, hendak bersubuh mandi, sunat toh kita berniat mandi hari Jumat. Sunat berniat mandi hari Jumat, tempul mandi besokan. Hendak ke masjid subuh misalnya, yang sudah mulai sunat toh, sudah dapat pahala mandi hari Jumat, dapat sudah. Maka sunat engkau mandi karena waktu mandi Jumat itu daripada terbit fajar sodik hingga mengerjakan sembahyang Jumat. Sampai hari Jumat sembayangan masih ada pahala mandi Jumat, sunat mandi hari Jumat. Bahkan ada di antara ulama yang mengatakan sesudah Jumat pun itu termasuk sunat juga mandi. Coba niat mandi hari Jumat nih. Ketika kita mandi berniat mandi hari Jumat dapat pahala mandinya. Tetapi pada waktu hampir hendak pergi ke sembahyang ke Jumat itu yang paling abdol, artinya yang paling abdol, yang paling banyak pahalanya. Abdol itu bahasa kita banyak pahalanya. Yang paling banyak pahalanya kita mandi hari Jumat itu kita hendak tulak ke masjid. Mandi dulu itu paling abdol tuh, paling banyak pahalanya. Nah, jadi jangan kada mandi hendak ke masjid. Tujuannya apa? Hendak mendapatkan pahala nang ganal, hendak mendapatkan fadilat mandi hari Jumat. Tujuan niatnya, tujuan kita nih hendak mandi hari Jumat, hendak mendapatkan pahala nang ganal mandi hari Jumat. Karena Nabi bersabda, ujar Nabi, guslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Bermula mandi Jumat itu wajib. Wajib sini maknanya sunnah muakkadah. Kadang wajib yang bila kita gawi dapat pahala, bila kita tinggalkan berdosa kada banyak, kada wajib itu ada. Wajib, makna wajib di sini adalah sunnah muakkadah. Artinya lebih daripada sunat biasa. Nah, mandinya mandi hari Jumat. Makanya disunatakan bagi nang sudah balaki babini digabungkan mandinya. Hari Jumat itu langsung mandi wajib lawan sunat mandi hari Jumat. Itu bagus jar, ujar di Ihya atau ada disebutkan. Apa tuh? Terserah biar aja. Kalau langsung kira mandi wajib ya Pak. Sekira hendak ke masjid nih mandi wajib ya Pak. Kurang dulu ke bini paham aja. Belum bebinian udah tahu kisahnya. Sunat apa? Sunat jar kayak itu digabungkan antara mandi wajib lawan mandi hari Jumat. Sunat bagi yang sudah bebinian. Apa caranya jar? Paham aja tuh gimana caranya. Kayak apa sengkira mandi wajib. Sunat Jumat. Kewajiban atau sunnah muakkadah bagi orang-orang yang sudah mukallaf balik berakal. Mandian hari Jumat, anak Jumatan sunatnya. Itu adab hari Jumat nang ketiga, mandian anak tulakan ke masjid. Adab nang keempat, sunat menghiasi dirinya dengan memakai pakaian yang putih. Ini hari Jumat tuh terserah baju terserah aja, warnanya abang kah hijau terserah aja. Cuma yang paling disukai Rasulullah ketika Jumatan adalah putih. Dalam riwayat itu Rasulullah kada pernah hari Jumat kecuali baju putih. Makanya paling bagus hari Jumat tuh baju putih. Pagamis terserah. Belum haji jar kada apa-apa. Kalau bang ada larangan kalau mun kada haji dulu anyar baju gamis adalah kada kalau ini siapakah kada terserah hajar aja. Haji kah belum kah sunat pakai gamis atau baju putih yang kada biasa pakai gamis baju putih. Bahkan biar kada haji mah nak bersorban kada jadi masalah. Tidak ada hukumnya kalau bang sudah haji anyar boleh bersorban tidak ada sunat bersorban. Apakah sorban diandak di
bahu aja atau diletakkan di kepala terserah aja, haji kah balum kah, sunat aja gitu gawinnya. Jadi waktu kita bersorban kita ingat Rasulullah bersorban, apa pahala. Pokoknya gawian ngapa aja nang sunat-sunat itu nah, ketika kita mengerjakan kita ingat Nabi gawi nang ke ini, dapat pahala terus kita tuh pahala sunat. Sekalipun hanya motong kuku sunat lah, hari Jumat pulang atau hari Kamis. Mulai mana motong kuku tuh? Mulai kuku tangan kalau batis udah deh. Mulai mana dulu? Nih kalau telunjuk dulu terus ke kelingking. Sudah ke kelingking, tinggal ibu jari. Batu itu pulang kanan pulang. Engkeng ibu jari ya. Ibu jari kita oleh Nabi. Kita waktu kita memotong kuku nang itu nah, kita ingat Nabi memotong kuku kayak itu caranya. Berpahala tuh motong kukunya. Apalah. Lamun kita hanya sekedar memotong kuku aja hari Jumat, kita kada ingat ini gawian Nabi, apalagi kada ingat gawian yang sunat. Bau untung apa? Bau ujung berasih benar aja kuku. Pahala kada ada. Kenapa? Karena pada waktu gawi itu kita kada ingat itu gawian Nabi. Padahal Nabi nyuruh orang itu potong kuku, kalau batis mulai kanan terus saja sampai ke kiri. Itu kalau Rasulullah kayak itu cara memotong kuku sedin. Nah sekalipun nang sunat sudah halus-halus gitu nah, namun kita saban kalian kita gawi ingat itu gawian Nabi, maka dasar bujur-bujur kita mutabaah lawan Nabi itu. Karena kesedekah seharian kita dasar bujur-bujur mutabaah lawan Nabi. Artinya gawian kita kada bahapal, gawian kita menuruti gawian Rasulullah samunyaan, sampai motong kuku pun menuruti Rasulullah, makan menuruti Rasulullah. Kayak Nabi makan dengan tangan kanan, kemudian Nabi bismillah, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Yang mana jauh lebih nanya, cuma jarang tagawi. Padahal Nabi kayak itu. Jadi pada waktu kita makan, kita bismillah, berdoa, ingat ini gawian Nabi, Nabi nang nyuruh pahala makan kita tuh. Mana kanyang, mana pahala pulang. Yang mana jangan dapat pahala kita. Kiasakan jangan lain-lain nang bapak kah. Pokoknya waktu kita bagawi nang baik-baik itu ingatakan ini gawian Nabi bekasnya. Kita hanya mengikuti lawan Rasulullah. Karena kehidupan kita kada kawal lamun kada menuruti Rasulullah. Salah kina. Karena sudah di Quran dijelaskan Rasulullah itu adalah uswatun hasanah. Jangan ditinggalkan Nabi bapak aja. Rasulullah jangan ditinggalkan bapak aja. Gawe nang baik nih. Jangan Nabi jangan kali dibuat, jangan dilupakan aku jangan Nabi. Dalam satu riwayat itu ada, jangan ditinggal aku jangan Nabi. Bapak aja tuh gawian kita nang baik-baik, selalu ingat Rasulullah. Hidupakan Rasulullah di dalam hati kita. Rasulullah hayyun fi qulubina. Rasulullah hidup di dalam hati kita, manakala gawian-gawian Rasulullah tunggal di kita turuti, mulai nang paling halus sampai nang ganal-ganal yang kita turuti tunggal di kita, karena Nabi nang ikutan kita, nang lain kada patut kita ikuti. Nabi nang kita ikuti, Rasulullah nang kita ikuti. Di antara dari mandi Jumat itu sunnah Rasulullah, maka kita mandi anak Jumatan, mandi Jumat. Itu pulang Nabi ketujuh pakai pakaian nang putih kita pakai waktu hari Jumat, anak Jumatan nih. Kira-kira bagus masjid lah rata beratan putih. Di bintangan bagusnya nih. Tapi kadang masalah bang hijau, biru terserah ya. Cuman Nabi ketujuh nang putih. Nabi nih, kita sudah mengaku Tuhan Rasulullah, sudah mengaku ikrar kita Rasulullah. Ngapa nang dibawa oleh Rasulullah akan diikuti, ngapa nang digawi oleh Rasulullah diikuti. Sudah ikrar kita Allah. Ngapa nang digawi Rasulullah kita umpati, ngapa nang dikerjakan oleh Nabi kita umpati. Sudah menjadi tasdik di dalam hati kita. Ya kalau tanda kita beriman ada tasdik di hati. Ngapa arti tasdik? Membenarkan Nabi itu nang dibawa Nabi semuanya datang dari Allah. Maka kada salah kita mengikuti Rasulullah. Bahkan jangan umpat nang lain-lain.
apakah gawe dorong pina bagus tapi Nabi kadang gawe gitu, jangan digawi. Itu tuh anak berkat dunia akhirat gawian Nabi yang kita turuti. Di antaranya tadi Nabi menghiasi diri dengan memakai pakaian yang putih, karena pakaian putih itu terlebih kasih kepada Allah dan terlebih kasih kepada Rasulullah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal jannata bayda'u, sesungguhnya surga itu bersangatan putih, berasih maksud kita, putih berasih. Wa ahabbul asya'i ilallah al-bayadu, nang terlebih kasih sesuatu kepada Allah adalah sesuatu nang putih. Lawan kita mau ambil berkat pulang, mudah-mudahan dengan berkat pakaian kita putih, hati kita putih juga. Nah itu jadi kadang sembarangan pakai baju putih lah, ambil berkat, mudah-mudahan sampai ke hati-hati kita putih juga. Maka lamun sampai hati sudah putih, nyata Allah ridho. Semalam saya dibadakan hidup kita kayak apa aja keadaannya, nang kita cari keridhaan Allah, kalau nang kita tuntut Allah ridho lawan kita. Kayak apa Allah ridho lawan seseorang hambanya? Diantaranya hatinya putih. Baharaan mudahan hati putih, baju putih, mudahan. Itu jadi Rasulullah sangat ketuju, bahkan Rasulullah menganjurkan baju putih hari Jumat gitu nah. Tapi kada anu jubang tasalah aja pulanglah untuk umpat lawan Rasulullah pakai baju putih, kada nang paksaan tuh kan. Artinya asal menutup aurat aja bagus saja, cuma nang kita ambil nang afdal. Kalau tadi arti afdal nang paling banyak pahalanya itu adab nangka 4. Adab nangka 5, sunat memakai wangi bau-bauan, itu bahasa kita wangi-wangian. Wangi-wangian nang paling afdal harumnya nang dipakai Rasulullah, ketujuh Nabi pakai minyak harum kasturi. Itu paling minyak harum nang paling larang sudah, nang paling harum pulang, karena di surga aja harumnya harum kasturi, dan kasturi nang kita ini minyak harum kasturi itu diambil dari pusat kijang, itu ambilannya kijang, di dalam pusatnya ada mengandung minyak kasturi, itu minyak harum nang paling larang. Biasanya aja di Arab tuh dipakai bubuhan raja-raja Arab, minyak harum kasturi ini, karena ngalih cariannya di pusat kijang andaknya. Itu gin kada semunyaan kijang mengandung, pusatnya mengandung kasturi. Kijang bakas kijang nang katurunan kijang nang bakas dijapai di pusat Nabi Adam bahari. Ketika Nabi Adam turun dari surga, diturunkan Allah karena telanggar tamakan buah khuldi, ya kalau tamakan buah khuldi, kenapa? Karena bakas rayuan iblis. Jadi iblis andakah ke siapa iblis dulu? Iblis nang diriunya binian, siapa bini Nabi Adam Hawa. Andakah ikam sangkiralah salawasan di surga kada sing keluaran lagi. Nabi Adam pikir-pikir juga, ya Allah, karena jangan langsung ditangguk kalau orang menawarin kita, dipilah-pilah dulu. Cuma bini Sidin Siti Hawa langsung menangguk aja. Jadi Siti Hawa nyaman namun kita salawasan di surga. Kita mikir akan baca di macam-macam lagi. Jinang penambayan Siti Hawa tak pengaruh belakang ke menuju pohon khuldi tadi. Mbak sudah makan Siti Hawa, ya Nabi Adam menyusul, maka terdahulu Siti Hawa kalau beratan sudah sampai pada di bawah dikacak oleh Jibril. Siti Hawa jadi kada sampai ke parut, dikacak di sini nah, jadi timbul Siti Hawa timbul tak atas ada 2 biji gunung timbul, itu bekas kacakan Jibril tuh. Ada Nabi Adam kan sini aja nyerolok, ya nanti timbul tangkok di sini. Jadi ketika sudah makan buah khuldi berarti Nabi Adam berdosa lawan Allah Ta'ala, pada kesalahan, maka Nabi Adam diturunkan dari surga.
Nabi Adam diturunkan dari surga, iblis gitu juga, Siti Hawa gitu juga. Cuma tapi salah Siti Hawa di Jeddah diturunkan, sedangkan Nabi Adam di India turunnya jauh benar. Berapa puluh tahun hanya terdapat di mana, di Jabal Rahmah, di situ terdapatnya jadi. Jadi ketika Nabi Adam turun di India, dalam keadaan kada sing bajuan, kada bisa lawar pulang, dibuang semuanya perlengkapan aksesoris surga, dibuang, dipacul dari tubuh Nabi Adam, telanjang. Turun di situ, binatang-binatang melihat juga keadaan Nabi Adam diturun, kada sing bajuan, kada sing salawaran. Nah iya, kalau nang kisahnya nang rumput-rumputan datang lo Nabi Adam menukupi kemaluan Nabi Adam. Jadi binatang-binatang lain ada juga nang beparak, tapi heran melihat Nabi Adam. Kenapa jadi heran melihat Nabi Adam? Kenapa buntutnya di muka, sedangkan buan kita buntut di belakang. Ya lihat belakang buntut kuda. Ya kuda ini kenapa jadi buntut di muka? Cuma kada nang beparaknya jauh-jauh aja melihat. Takutan ulahnya melihat bentuk lang itu. Nabi Adam gandal kalau hari ingin nyiur kalau tuh Nabi Adam itu awak sidin sampai kayak nyiur tingginya, awaknya kayak luas masjid ini awak sidin gandal hari itu. Makanya orang surga kayak itu juga kena kan, di surga itu kan gandal lah, kita harusnya kita masuk surga. Awak kita kena di dalam surga diubah kayak awak Nabi Adam waktu dijadikan ganal-ganal. Bidadarinya ganal-ganal, mun kita nah halus-halusnya kan kawa naik ke bidadarinya kalau gandalan bidadarinya. Maka ya apa? Awak kita kena diubah diganalkan. Kayak beganalnya sama ganalnya kayak Nabi Adam ketika diciptakan. Itu ganalnya tuh. Jadi binatang-binatang yang lain tadi kata baparak jauh-jauh aja melihat, ada nang baparak ya kijang tadi, kulisit di Nabi Adam, kijang tadi, nak bakawan nih muda Nabi Adam. Jadi di pusat Nabi Adam sebukon awaknya sampai di pusat Nabi Adam. Maka dengan berkat pusutan Nabi Adam, pusat kijang tadi harum luar biasa, harum surga, harum kasturi. Nah itu kisahnya mengandung tadi minyak kasturi tadi. Mengandung di mana? Di pusat kijang. Situ anunya. Makanya nang paling larang namanya harum ini, karena jarang aja kalau kijang nang keturunan Nabi, nang keturunan nang bekas di pusat Nabi Adam tuh kada semujan kijang nang kayak itu. Kijang-kijangnya aja. Maka ngalih dicari. Ada aja mengandung minyak harum kasturi di dalam pusatnya. Namun ada besi minyak harum itu pakai hari Jumat. Atau barang aja ngapakah lain minyak aja ini minyak harum macam-macam ngaranna ya Allah terserah aja, asal jangan minyak harum melati aja. Apalagi minyak harum cendana dipakai jangan tak aja nong diga ini mati orang nong diga mayat kali diga. Minyak harum cendana dipakai dan melati itu minyak harum mayat keluarnya. Minyak harum yang bagus-bagus ini kalau Al-Zahra Tasarah milih situ, atau di manakah banyak aja orang menjual minyak harum yang bagus-bagus, tukar yang paling larang yang bagus sih, sangkira nyaman juga dicium. Namun ada kasturi dari minyak harum kasturi dan barang sebagainya, artinya minyak harum Tasarah aja warnanya apakah? Hajar Aswad Tasarah. Dan makruh memakai zabat. Zabat ini pakaian perempuan, minyak harum zabat. Ini spesial minyak harum babinian. Kan babinian tuh boleh jauh minyak harum. Bahkan sunat jauh babinian minyak harum cuma sekadarnya aja. Jangan sampai nang sekilo kadang-kadang baunya. Bila orang melimpas atau menggiringi di belakang sidin mahrumnya ya nah berarti limpat batas sudah binian tak. Si binian itu boleh berminyak harum sekadarnya aja, jangan sampai dingur ujar orang bahari. Boleh jawab binian kalau punya harum, cuma jangan belimpatan benar. Kalau lakian boleh belimpatan, lakian memakai zabat, jangan minyak harum zabat. Ini spesial pakaian babinian.
Dan lagi pada madhab Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala bahwasanya zabat itu najis ujar. Zabat termasuk najis. Jadi lakian jangan makai zabat tadi. Jadi makai minyak harum banyak aja wah ini. Minyak harum nang bagus-bagus nang misalnya nang nyaman becis ada juga orang main nang betulnya becis nyaman gitu nang palit tuh lebih kebanyakan mulang balit nang becis itu nyaman nang bagi kawanan becis misalnya asrakal kita bermulutan waktu asrakalnya tinggal anu juga tinggal cisakan ke atas tabagi mau bertaan pokoknya sudah jangan sampai habis tukar pulang minyak harum nih insyaallah ganal berkatnya orang ketujuh minyak harum. Adab nang ke-6 melebih-lebihkan pada menyucikan badan dan menghilangkan bau-bau busuk yang ada di badan dan menghilangkan yang cemar-cemar daripada badan. Arti cemar-cemar itu nang daki-daki nih yang ada di awak. Nah sunat nih bekusuk mandinya sangkira hilang daki-daki itu nah. Dan mencukur bulu ari-ari hari Jumat juga bagus. Cuma tiap 40 hari sekali. Mencukur dong di bawah nih. Lakian sunat dicukur, babinian sunat dicabut. Nukar alatnya ada kalau alatnya non polester ada di mana di sapuing apa dulu itu bakal jutaan cabutnya set ya langsung terjabut semuanya. Dasar di kitab di itu dipikir disebutkan namun laki-laki sunat digundul, namun bini-bini sunat dicabut ujar. Karena menambah awet muda jadi antara hikmahnya. Menlinggai yang di bawah nih menambah awet muda ujar. Anda kalau kita awet muda ini tuha sudah tapi pindah anu lagi nah gitu anak kita nih di antaranya 40 hari sekali dibersihi nukar ya cangkul gitu Bapak cangkul dan merapiakan misai itu bahasa kita sengot dirapiakan handak panjang tuh apa asal rapi yang kayak India bila sidin makan dengan waluh tertinggal kuning di sesingot dia lah ini ada di antara binian yang ketujuh laki-laki bersesingot ada banyak jadi bini panjang akan sesingot pian panjang akan cuma rapi jangan nang semrawut nih jangan dirapiakan tiap hari Jumat rapiakan gini bagus dan mengarat kuku hari Jumat dia bagus dan bersugi itu ya nang bakalon kayu arak atau sikat gigi mau juga atau mencabut bulu ketiak hari Jumat juga tunggal bilahan panjar banyu mata jadi ngatakan waktu mencabut ini Nabi nang nyuruh biar terpancar-pancar banyu mata tapi wala Nabi kalau nyuruh namun kita cabut bulu ketiak misalnya kita kada ingat Nabi nang nyuruh sekadar berasih aja kalau ujungnya tapi lamun ketika kita menggawi mencabut ketiak bersugi mengarat kuku merapiakan sesingot kemudian merapiakan bulu ari-ari itu deh nah waktu kita menggawi itu nah kita ingat ini Nabi nang nyuruh ini gawian Nabi bapak halaam gawian kita gitu mana berasih, mana pahala pulang. Nah, itu gawian nang nyaman-nyaman gawiannya. Cuma ingatakan waktu menggawi tadi, ingat ini gawian Nabi. Ini sunnah dari Rasulullah. Rasulullah adalah uswatun hasanah lawan kita. Mulai dari nang halus-halus kita turut ini, kada kawa langsung kita nurutin Nabi nang gandal-gandal gitu, kada kawa kita dulu. Mulai nang halus dulu bertahap. Ya menuruti uswatun hasanah lawan Rasulullah itu tunggal dihitan mulai nang halus-halus dulu kita turuti anyar kena mudahan kawan nang gandal-gandalnya kita turuti dari Rasulullah itu nang kalima lah berapa lagi 15 lagi lah adab nang ke-7 sunat berpagi-pagi besongsong ari sunat nih pergi ke masjid
yang tempat sembahyang Jumat itu padahal ia berjalan pulang dengan kelakuan yang tetap dan hadir hati kepada Allah. Jadi sambil kita menuju masjid, sambil di hati kita jangan talindung lawan Allah. Ingat Allah nang menyuruh, Rasulullah nang menyuruh kita datang ke masjid. Baisukan bahari baisukannya sasar sungsung sasar ganal pahala ya nang Nabi jam nang pertama itu dapat pahala kayak onta olejar hanya sasar bahalus saja. Yang orang sudah parak lawan adan itu ya nang tinggal nang kayak intalu aja lagi pahalanya. Naim jaga oleh nang sudah pak tahu lah sudah kamat sudah kamat Bilal nih hanya datang kira-kira kayak intalu cacak aja oleh ini sesar bahalus. Apabila sudah adan maka ditutup jar bukunya, malaikat menghadangi kalau di hadapan lawang masjid saban hari Jumat. Namun sudah adzan jar yang kedua atau yang pertama lahnya itu ditutup jar bukanya mau bukunya nih kadi catat lagi nang kayak ini pahalanya makanya kita bersungsung datang itu bagi selain imam. Kalau nang cagar jadi imam Jumat itu sunat terlambat pada nang lain, sunat terlambat cuma jangan adzan juga sebelum adzan juga datangnya nih. Itu nang ketujuh lah berpagi-pagi ke masjid yang tempat sembahyang itu jarang. Kalau kita lagi orang bahari kayak kita bahari ada nang jam 10 sudah ada sidin kecungkungan di masjid, ada nang baca ini, ada nang sembahyang ini di masjid jam 10 sudah tulakan tuh kayak kita bahari. Ini jarang aja jam 10 ada orang lah pada kaum bebersih itu aja. Kemudian nangka 8 nangka 7 kini lah yang nangka 7 ini gini insyaallah mudahan kalau kita menggawi gawian dari Rasulullah semuanya ini nih. Kemudian kita berpindah pulang sedikit nang tadi baca manaqib lah biar kita baca asal sholah tanggal 13 malam ini nih. Kita ambil berkat Siti Khadijah sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail an-nabiy aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadinil qail wa khadijatu nisa wa khairun nisaiha khadijah wal qaida aidan laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu ma yuhibbuha wa ala alihi wa sahbihi al-mahdiyyin wa azwaji allati tasharrafna bi asyrati sayyidil mursalin khususan khadijah al-kubra allati nalat wa fazat bi khidmati khatimil anbiya wal mursalin wa syahidat yawma bi'sati rasuli rabbil alamin amma ba'du. Jadi ujar Rasulullah, aku ujar Nabi diberikan anugerah oleh Allah nang luar biasa. Ngapa anugerah nang luar biasa diberi Allah lawan Nabi, yaitu cinta lawan Siti Khadijah. Allah memasukkan rasa cinta di hatiku kepada Siti Khadijah, ujar Rasulullah. Itu anugerah Allah nang paling gandal lawan aku, ujar Nabi. Nabi mengakuinya nih. Kemudian ujar Rasulullah, aku akan mencintai lawan orang-orang nang cinta lawan Siti Khadijah. Rasulullah berjanji hendak cinta lawan orang nang cinta lawan Siti Khadijah. Kayak apa kita cinta lawan Siti Khadijah? Ya kita sering menyebut-nyebut keistimewaan Siti Khadijah. Rancak kita mengesahkan keistimewaan Siti Khadijah, itu tanda kita cinta. Kalau ya tanda cinta itu rancak menguyak ban dikuya ayangnya nih rancak menguyak itu cinta tuh sidin karena ayang sidin diobang tapi nya rancak kita menguyak keistimewaan Siti Khadijah menandakan cinta kita lawan Siti Khadijah. Lamun kita cinta lawan Siti Khadijah, Rasulullah pun cinta lawan kita. Itu ujar Nabi juga. Nabi nang berucap kayak itu. Makanya kita disuruh tiap bulan tanggal 11 atau tanggal 12, 13 kabarang aja, asal baparakan aja. Tiap bulan disuruh kita membaca manaqib Siti Khadijah, sangkira menimbulkan cinta kita lawan Siti Khadijah. Itu nah.
limbah itu bulang limbah kita membaca manaqib Siti Khadijah nang perlu kita gawe selanjutnya nih kita sasakawanya kayak apa sengkira kawa menuruti mencontoh Siti Khadijah gitu pulang. Kita baca manaqib si Saman, kita baca manaqib Guru Sekumpul, kita baca manaqib Datuk Kalampayan nang iyanya kita kayak apa cara meniru gawian Sidin nang itu nang iyanya tak di samping kita mengambil berkat Sidin cuma nang iyanya kawa kita meniru ngapa nang dicontohkan oleh wali-wali tadi termasuk Siti Khadijah. Kayak Siti Khadijah luar biasa kalau pengorbanan lawan Rasulullah, harta sing banyakan karena Siti Khadijah di zaman Sidin adalah perempuan yang paling kaya, bahkan yang paling kaya semakahan. Sesugih-sugihnya Siti Khadijah ajar sampai kunci toko Sidin onta nang membawa sing banyakan tokonya nang lain di bawah Sidin berataan. Habis harta Siti Khadijah sing banyakan itu kenapa? Ya baik dijulung lawan Rasulullah untuk keperluan Rasulullah mendakwahkan Islam di negeri Makkah. Pengorbanan luar biasa. Kalau orang nang patuh di rumah mewah di apartemen disuruhkan turun naik gunung hakunlah turun naik gunung mengawali laki kan Nabi ketika berdakwah di Makkah kan diterima kalau jadi Nabi turun naik gunung. Bapak Mbah Nu diusir orang aku aja ngiringi laki turun seorang bekasnya di apartemen guring ya di hotel guring aku aja ngiringi laki turun naik gunung maka sudah mulai itu aja sudah. Itu pengorbanan yang luar biasa bagi Siti Khadijah. Cucuk aja Nabi cinta bener lon Siti Khadijah. Bahkan ketika Siti Khadijah sudah meninggal, Nabi enggak menguyat Siti Khadijah. Datang asik-asik pepandrian bini-bini Sidin kena aku mendengar telapak kaki Siti Khadijah ketupuk-ketupuk ohnya. Siti Khadijah terus dikoya Nabi sampai bini Nabi nang bangaran Aisyah cemburu kalau ujar Siti Aisyah, wahai Rasulullah jangan Pak ampih Bang sudah mengoyo Siti Khadijah ada aja gantiannya sudah nang lebih muda anum ya Sidin maksudnya nih ujar Nabi jangan kayak itu Siti Aisyah Allah kadang menggantikan perempuan yang mana juga pun yang lebih baik daripada Siti Khadijah. Siti Khadijah yang lebih baik semuanya. Kayak apa kita mencontoh Siti Khadijah? Siti Khadijah itu orang yang hidup di mana? Orang yang hidup di zaman jahiliyah. Zaman yang luar biasa kalau bungulnya bertahan sampai melahirkan anak perempuan dipatak hidup-hidup supan. Isi anak pembinaan supan dipatak. Kalau sampai Sina Umar sampai tolong menggawi. Sina Umar sempat mematak anak hidup-hidup kita. Sina Umar ketika seorangan Mbak Nu ada kena nangis Sidin. Mbak Nu tertawa kena Sidin. Ngelakak seorangan Sina Umar tak baru nangis kena ngoyeng-ngoyeng kemurangan. Jadi di antara sahabat ada yang bertakun, Umar kenapa biar ngelakak seorangan? Juru Umar, aku keingatan ketika aku hidup di zaman jahiliyah, aku menyembah berhalanya terbuat dari wadai. Nama duninya bini aku. Kina wadah itu dibentuk jadi manusia. Maksudnya jadi manusia disambah kina, bentuk menyembah dimakani kina. Makan Tuhan. Nah keingatan gitu ujar Sayyidina Umar tertawaan aku ngelakak aku tertawa ngikain itu bungulnya bahari aku aja sini. Babian jadi nangis kenapa Mbak Nu nangis ini seorangan aku keingatan anak perempuanku aku pernah mematak ketika anak perempuanku itu masih halus masih nang lucu-lucunya aku pataknya karena supan besi anak bebinian ketika aku sudah anak di tanah jadi Sina Umar sambil dipusutinya janggutku jadi Sina Umar keingatan itu nah anakku musut janggutku sebelum anakku pataknya nangis aku jadi Umar zaman jahiliyah. Jadi Umar terpengaruh juga kalau tetapi Siti Khadijah hidup di zaman jahiliyah juga. Tapi Sidin sedikit pun kada terpengaruh kehidupan jahiliyah. Nah orang beramian minum arak sih dengan dompet. Nah orang bahaji di zaman jahiliyah bahaji juga. Cuma tawafnya itu kada sing bajuan kada sing selawaran. Itu bahari tak.
menyembah berhala, menyembah patung, kada pernah Siti Khadijah. Bahkan di rumah Sidin tidak ada anjing, tidak ada. Di rumah Sidin apalagi berhala ada. Jadi contoh teladan lawan kita berataan Siti Khadijah kada terpengaruh lawan keadaan lingkungan. Kayak apa aja lingkungan kada jahatnya nang jahatnya nih. Kada terpengaruh Siti Khadijah. Nah itu contoh lawan kita tak. Jadi apakah orang nang kada bagus nih, nang kada bagus, biar aja kita kata kawan lagu juga, cuma jangan terpengaruh kita. Contoh Siti Khadijah kada terpengaruh sidin dan pergaulan orang-orang jahiliyah. Itu contoh nang baik lawan kita tak. Kayak pacarannya sidin kena Siti Khadijah sangkira jin sidin kada terpengaruh. Betul Siti Khadijah pulang contoh teladan nang baik lawan bubuhan nang pedagang, pembisnis. Siti Khadijah contoh nang baik tak. Siti Khadijah itu kada pernah terlambat menggaji anak buah. Bahkan belum sampai waktunya sudah keluar duit menggaji anak buah. Itu Siti Khadijah tak. Bahkan apabila ada ujungannya banyak sidin dibagi sidin kena bonusnya ulang tiap kali tak. Siti Khadijah tuh kita kadang hari raya aja tuh ada. Bila ada banyak ujungannya aja tuh, karena juga beratan anak buah, maka sidin banyak pasti karyawan, pasti anak buah. Contoh teladan yang baik. Siti Khadijah orang nang sugih, tetapi kasugihan sidin kada menjadikan diri sidin sombong. Bahkan sidin ketujuh bakawan orang nang susah. Padahal orang sugih penyugihnya di Makkah, nang ketujuh dikawani sidin siapa? Orang nang susah-susah, anak yatim. Nah itu tuh nampak benar sifat tawaduk di dalam sidin, dalam diri sidin. Anda buat kita wah inilah ketujuh begaul orang-orang nang gana-gana berselfie kena, disebarakan kena di medsos. Nah aku bergambar lawan Jokowi dia Jokowi viral kena. Ada Siti Khadijah sidin kada mau bakawal lawan bubuhan nang tinggi-tinggi itu. Sidin bakawal ketujuh anak yatim nang dikawani sidin dibari sidin kena duit. Nah orang sugih contoh nang baik lawan kita tak. Kita diberi anugerah kasugihan tuh jangan ditimbulkan sifat sombong di hati. Karena harta itu ampun Allah samunyaan. Kada berkada dengan sebab kita tuh kada. Itu nang memberi rezeki Ar-Razzaq, Allah nang bersifat Razzaq. Ya Allah. Kadang sebab pedagang ada juga. Allah nang memberi rezeki. Jadi jangan kada ingat lantaran Allah nang memberi, maka jangan kada ingat lawan orang miskin. Kita diberi kita beri misalnya telanjur banyak harta dari Allah nih, jangan ingat lawan orang miskin. Bari i-nya anak yatim nang ada babah nang ada buma lagi, bari i-nya kasihan kusut kepalanya, ya Allah bari duit. Itu tanda mensyukuri harta. Kita hendak meniru Siti Khadijah ulang. Kemudian Siti Khadijah adalah seorang perempuan, seorang bini-bini yang luar biasa baktinya lawan laki. Lebih dari salawi tahun berkumpul lawan Rasulullah, sedikit pun Rasulullah kada pernah tersinggung lawan bini. Apalagi nang bini menyakiti hati sidin kada pernah Siti Khadijah. Itu tuh, itu dicari bini nang kayak itu tuh, nang kada menyakiti nang belum bini nih. Cari bini kena nang kada pernah menyakiti hati laki. Siti Khadijah contoh kada pernah sidin menyakiti hati laki sidin. Bahkan di antara sahabat nang bakhadam di rumah Siti Khadijah kada pernah ujar sahabat nang mengiksakan nih kada pernah mendengar Rasulullah bersoalan lawan Siti Khadijah. Sebenarnya enggak ayang terus bini laki. Itu kan Siti Khadijah lawan Nabi. Itu roti yang itulah yang mudahan kau nurutin yang itu di rumah tangga kita. Sudah tua bayang jodoh Pak, nimbulkan kemesraan non bini kalau lagi sudah berkaya sudah cucu sudah bayang jong ini kada Bapak bagus saja. Supan aja, emang supan meraya, supan berduaan aja. Jangan ngadan bini di kiau jangan. Kada mesra Allah
Ini inor kisah karena sidin. Oh inor jangan tak dibuati oh ayang inor kami itu kita dibuati timbul jauh mesra dua laki bini. Jadi ujar nang bini laki bujur sayang lawan aku jadi yang bini nih. Kenanya ayang terusnya ujar. Jadi sekawanya ujar nang bini aku hendak bakti lawan lakiku ujar nang bini. Hendak nuruti Siti Khadijah. Ya Allah, Siti Khadijah contoh nang baik lawan bini-binian. Kemudian Siti Khadijah radhiyallahu anha itu lamun segi umur lawan Rasulullah tatu hasidin pang tatu Siti Khadijah karena pada waktu kawin Nabi berumur selawi aja nya Siti Khadijah 40 cuma 40 nang cantik bandar lagi nang di atasnya sampai di bawah di atas kayak 18an aja lagi biniannya masih serba kancang ya sekalipun udah 40 sudah Rasulullah kawinan Khadijah waktu itu nang paling mulia nang paling cantik di kota Makkah ya si Khadijah cocok aja jadi bini Nabi umur 40 tahun. Kemudian setelah beberapa tahun Rasulullah kawin lawan Siti Khadijah, Rasulullah ada perasaan hendak bertahanus ngarannya. Ngapa arti tahanus? Tahanus itu beribadat sangorangan. Di mana hendaknya di Gua Hira. Bapak dahlon bini Siti Khadijah aku tak mimpi terus malam-malam mimpi melihat cahaya yang luar biasa tarangnya jadi aku berencana hendak bertahanus hendak beribadat di mana ujar Siti Khadijah di Gua Hira di Jabal Nur situ rencana hendak bertahanus ujar Siti Khadijah kenapa kina ulun nang menyiapkan perbekalan pian nang menyangui nasi nyangui banyu sampai berapa hari pian mayu gina ujar pian seminggu ulan siapakan sampai seminggu mayu itu Siti Khadijah tak kada pernah kalau bang jangan ada pernah maka itu nah tidak bisa menghalang-halangi laki itu nah kemudian mendukung pulang buktinya mendukung kina ajar Siti Khadijah aku kina nyiapakan semuanyaan misalnya Rasulullah ujar Rasulullah seminggu disiapkan makanan seminggu sekalinya Rasulullah lebih pada seminggu aku aja datang naik ke Jabal situ naik ke Gua itu Gua Hira tuh tinggi benar anak tangganya aja 1000 barak 1000 anak tangganya barak bahari kada anak tangga kau aja Siti Khadijah naik ke atas itu tujuan apa? Karena Rasulullah laki sudah melebihi dari sangguan sidin nyangui seminggu aja sekalinya Rasulullah lebih seminggu dilihat sidin kelebihan habis sangguan dibawakan sidin aku aja kau aja naik ke atas gunung nang tinggi itu Siti Khadijah demi laki nah pengorbanan yang luar biasa demi laki limbah datang sampai di hadapan Gua Hira dilihat Siti Khadijah Rasulullah baik-baik aja sangguan masih ada aja turun pulang sidin kalau bang barawaan kada Nabi latan asik beribadah kada hakon kada nak mahaur turun sidin pulang itu Siti Khadijah luar biasa kalau pengorbanannya kita bayang kita naik ke atas gunung itu nah Jabal Nur itu namun kita ingat bahari Siti Khadijah asal kau aja sih naik ke atas itu pada luar biasa manggah dia naik ke atas itu tinggi benar anak masuk ke Gua Hiranya pulang turun pulang naik sampai ke atasnya sampai ke puncak sudah puncak kena turun pulang ke bawah ada pang kira-kira 5 meter turun kalau pulang anyar kita masuk ke dalam kadang ada gampangan pulang halus benar jalannya batu kenal benar menghalangi batu meledan mana bijan menghalangi itu jangan cuma nang anehnya pulang biar ganal orangnya masuk itu muat aja pulang ada kawan dulu lamaknya kau aja masuk itu pulang nang kurus kau juga nang lamak kau juga mun dibayangkan masuk ke situ orang nang gandal lamak pulang asa kata kau harusnya mencobakan awak di situ di batu situ masuk ke guhanya nih tapi kau aja masuk nah, itu di antara keanehannya Gua Hira nasi Rasulullah tak Bapak sidin batahanus
Ketika sudah sampai masanya, Rasulullah didatangi oleh Sayyidina Jibril. Bapak Sayyidina Jibril menurunkan wahyu yang pertama. Lawan Rasulullah malam pertama turun surah 5 ayat daripada surah Iqra. Kalau kisahnya orang pemulutan nih. Rasulullah menerima wahyu pertama di Gua Hira 5 ayat daripada Iqra. Ketika Rasulullah sudah turun hendak balik ke rumah, di jalanan di jurang itu ditemui pulang oleh Jibril. Jibril duduk di atas kursi. Kursinya mah awang-awang begantung ada batungkat kan. Mun kita sekolah melihat kayak itu dugap hati kok gugup ya Allah. Rasulullah kan gugup juga sampai Rasulullah melihat dingin sini dapat datang ke rumah. Pas sudah datang ke rumah jadi Rasulullah, zamiluni selimuti aku hanya didatangi makhluk nang ganal Sayyidina Jibril. Kemudian di rumah diselimuti oleh Siti Khadijah. Ujar Siti Khadijah, kenapa pian nih pina pucat kisahkan bang apa kisahnya? Jadi ujar Rasulullah, aku hanya didatangi oleh Sayyidina Jibril menyampaikan ayat dari Allah Iqra dan seterusnya 5 ayat daripada surah Iqra. Jadi Siti Khadijah kada salah lagi pian iya nabi akhir zaman. Langsung Siti Khadijah mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah wa annaka Rasulullah. Langsung beriman. Urang dan berimannya lagi lain. Makanya Siti Khadijah manusia pertama nang beriman lawan Nabi. Jadi ketika Rasulullah menerima wahyu itu peran Siti Khadijah ganal benar. Dia bertanya dia menyiapkan makanan ya Allah. Jadi ngarannya Siti Khadijah ganal benar peran sidin ketika Rasulullah menerima wahyu pertama dari Allah. Makanya luar biasa Siti Khadijah ini. Sabantal lawan Rasulullah pulang. Ya kan? Kalau sahabat-sahabat yang lain sekadar melihat aja lawan Nabi. Bersalaman lawan Nabi kena. Mamagut lawan Nabi. Lawan Siti Khadijah sabantal lawan Nabi Allah. Ganal mana karamatnya tak? Kita tuh inggan tamimpi aja mudahannya tamimpi Nabi Allah. Inggan tamimpi Rasulullah aja kita keramat sudah. Ganal sudah karamat Pak. Apalagi sabantal lawan Rasulullah luar biasa karamat Siti Khadijah. Makanya ketika Siti Khadijah hendak meninggal dunia, Rasulullah memberikan hiburan lawan Nabi. Lalu Rasulullah memberikan hiburan Siti Khadijah. Ngapa hiburan dari Rasulullah? Rasulullah dijulungi Jibril anggur nang datang dari surga. Disurahkan Siti Khadijah memakannya. Itu hiburan Rasulullah lawan Siti Khadijah ketika Siti Khadijah hendak wafat. Dan Siti Khadijah termasuk ahlud darki ngarannya. Ahlud darak itu ketika kita bertawassul lawan sidin maka roh sidin datang. Ya ahlad darak, ya ummana Khadijah al-Kubra, insyaallah dengan izin Allah datang roh sidin. Mudahan karena sidin termasuk ahlad darak, termasuk latu kalampayan ahlad darak juga. Ahlad darak ngarannya. Namun Rasulullah lebih dari itu lagi lah semalam. Keistimewaan Siti Khadijah di antara sidin itu keistimewaan sidin itu orang yang sangat kaya raya penyugihnya di kota Makkah. Itu pemurah pulang. Biasanya orang sugih ini bakhil biasanya ngalih ngelurakan duit. Ada sidin luar biasa sugihnya tapi pemurah, banyak besi harta, banyak besi karyawan yang membantu perniagaan sidin. Tapi samunyaan harta nang sing banyakan itu samunyaan diserahkan lawan Rasulullah untuk keperluan Rasulullah menyampaikan dakwah Islam di kota Makkah. Habis itu keistimewaan luar biasa. Itu keistimewaan Siti Khadijah pulang selalu menghibur hati Rasulullah, selalu menyenangkan hati Rasulullah. Ketika Rasulullah tulak berdakwah diganggu orang kafir sampai di rumah kena Siti Khadijah yang menyenangkan menghibur hati Rasulullah. Jadi Rasulullah ketika sampai di rumah kadang galau,
kada nang duka cita sih nggak ada, nyaman hati sampai di rumah. Cocok aja ujar Rasulullah, pernah Nabi tak ucap baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Kenapa? Karena ketika Nabi dimusuhi orang, dicaci maki orang, datang ke rumah ampih Siti Khadijah menghibur. Surga golongannya rumah tangga surga lawan sidin baiti jannati ujar Nabi. Bagus yang itu tak kayak apa caranya sangkira rumah tangga itu sama lawan surga baiti jannati, sangkira di hati laki-laki sampai itu ucap baiti jannati itu. Nah itu tugas binian tak kayak apa caranya sangkira laki itu ucap baiti jannati, artinya ketujuannya di rumah nang bini nang laki deh. Jangan sampai laki bebayanya di rumah tolak pulang macam-macam alasan gina meeting macam-macam ya lah. Soalnya bini dua sih. Kenapa di rumah imamai terus hanya bercungul kepala sudah imamai sudah. Minta tukarakan lawan laki galang. Bini nih ujian laki kena ayam ada duit, jadi mendatang laki beluman laki naik kepala tergin belum dia ada ngenang bini sudah enak nih sudah nggak ditukarakan galang belum lagi duitnya belum ada. Kasihan laki ya Allah, anak kain laki nukarakan cuma duitnya belum ada lagi. Esoknya pulang madang pulang, adakah sudah belum lagi. Apa kamu ini laki ngapa ngarannya Nabi senangarakan galang nih orang nanti ke rumah tuh kan ada gandal galangnya. Anakku galang gatakin tidak ada lagi galang emas. Paham nang bini ya kalau nang laki hendak benar nukarakan cuma kada ada apa kena mun ada mundi paksa terus ya nang laki kena korupsi tertangkap nang laki nang bini buat dia tertangkap kena. Jadi kayak apa caranya sangkira timbul di mulut laki baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Jangan sampai timbul di muntung laki baiti nari misalnya, rumah tanggaku adalah neraka. Mereka jangan apa dimamai terus di rumah. Jangan itu. Jadi contoh teladan dalam kita berataan Siti Khadijah kada pernah sedikit pun kada pernah menyakiti hati Rasulullah. Di antara keistimewaan Siti Khadijah pulang dan perjalanan hidup Siti Khadijah yang sangat indah itu samunyaan anak-anak Rasulullah dari sidin ya Allah. Nabi banyak besi bini cuma kada memberi anak lawan Nabi. Ada anak apa? Anak anu aja, anak tiri ya Allah. Nah karena Nabi itu di antara bini sidin rata-rata balu banyak yang beranakan sudah. Tujuan Nabi hendak mengayomi anak yatim. Tujuan Nabi jadi rancak kawin tak. Samunyaan bini Nabi kada memberi anak keturunan sampai Siti Aisyah nang paling anum, nang paling bungas ulang Siti Khadijah kada memberikan keturunan jualan Siti Khadijah. Lalu apa? Nabi kita nah. Siti Aisyah nang bari kada memberikan lah. Siti Khadijah samunyaan anak Nabi Siti Khadijah. Umanya ada bang siapa Ibrahim, cuma Ibrahim itu dari Mariatul Qibtiyah. Mariatul Qibtiyah itu seorang jariyah Nabi dibari Raja Muqawqis Mesir, dibari binian yang sangat bungas ngarannya Mariatul Qibtiyah. Dari Mariatul Qibtiyah Nabi ulian anak Ibrahim ngarannya, cuma Ibrahim ini kada sempat gandal meninggal Ibrahim. Anak Nabi siapa nang panuhannya? Qasim pembungsunya, Anyar Abdullah. Makanya Nabi digelar ya Abul Qasim, Abul Qasim, abahnya si Qasim. Itu gelar pengarangnya kunyah ngarannya abahnya Qasim. Ini ada istilah kunyah di Arab itu. Kunyah ada gelar, ada kunyah, ada ngaran. Ngaran itu yang ngaran. Kunyah itu memakai ngaran anak yang paling bungsu.
anak Nabi yang paling bungsu Qasim jadi Abul Qasim. Ya kah? Kita gini kalau anak kita yang paling bungsu Adul misalnya ngarannya. Jadi kia urang kita apa? Abah Adul yang lah. Anak kita yang paling bungsu Adul ngarannya. Jadi kita ada jobo kunyah juga ngarannya. Abahnya Adul aja. Abahnya Ijak nah ya. Kunyah ngarannya. Anak Nabi yang pertama Qasim Abdullah. Abdullah ini yang digelar Thahirun Thayyib. Kenapa? Karena lahir di waktu Islam mulai memuncak. Islam mulai timbul. Lahir Abdullah, makanya digelar Thayyibun Thahir. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum. Ummu Kulsum lawan Ruqayyah itu bini siapa? Bini Sayyidina Umar keduanya. Ruqayyah dulu meninggal Ruqayyah, anyar Sayyidina Utsman kawinan Ummu Kulsum. Anyar Fatimah 6. Fatimah anak nang paling sulung lai, nang paling anum. Dari Fatimah inilah ya jurat keturunan Rasulullah sampai kawah ini ya nang habaib syarifah. Kenapa anak Nabi kada lakian nang sampai hidup nang sampai aneh sampai tuha? Anak Nabi Qasim Abdullah Ibrahim meninggal masa kananakan. Itu kenapa? Jadi kada sampai ke Tuhan nih, Tuhan kada sampai balik. Anak-anak Nabi nang lakian hidup. Itu rahasianya kenapa? Karena Rasulullah itu Nabi penutup Allah. Artinya Nabi Muhammad kada lagi Nabi Allah. Nya sudah menjadi sunatullah apabila Rasulullah itu apabila Nabi itu besi anak sampai anak itu ganal sampai anak itu balik maka jadi Nabi juga itu jadi Rasul juga. Sedangkan Nabi Muhammad Nabi penutup ya Allah. Misalnya Abdullah hidup sampai balik jadi Nabi juga berarti ada Nabi sudah Nabi Muhammad. Nah, makanya anak-anak Rasulullah itu nang lakian kada sampai balik meninggalan sudah mati dalam kananakan aja. Ya kan sampai balik jadi Nabi itu ya sudah. Bayangkan Nabi Ibrahim anak sini Ismailnya Nabi juga lah. Ya sudah jadi ketentuan apabila seorang Nabi ada beranakan nang laki-laki ganal sampai balik sempat jadi Nabi juga. Berarti Nabi Muhammad kada penutup ngarana lah. Ada sesudah Nabi Muhammad Nabi anak sidin. Makanya dalam sejarah anak-anak Nabi itu tidak ada yang sampai tuha hidupnya karena jadi Nabi nyata jadi Rasul nyata. Itu di antara hikmah Rasulullah jadi Siti Fatimah aja yang sampai beranakan. Jadi Rasulullah kada lebih si cucu dari anak sidinang laki-laki. Cucu Nabi adalah dari anak nang bini-binian Siti Fatimah. Itu aja tak. Ya karena ada di laki-laki berarti Nabi juga anak Nabi kita. Rasul juga tidak. Itu rahasianya tadi antaranya. Dari Siti Fatimah inilah menyebar sampai kawah ini syarifah habaib. Zuriat keturunan Rasulullah. Artinya darah Rasulullah mengalir di dalam awak habaib syarifah. Makanya apabila ada syarifah kah atau habib kah di dalam satu tempat itu luar biasa kita untungnya. Karena di situ ada darah Rasulullah mengalir. Adalah sini habaib. Adalah syarifah. Adanya ulun paling takutan ada syarifah mau ada habaib. Paling takutan ada buahnya gitu. Kalau ketulahannya lah adalah di antara keistimewaan Siti Khadijah radhiyallahu an. Siti Khadijah itu pernah mendapatkan ucapan atau kiriman salam dari Allah. Allah langsung mengirim salam lawan Siti Khadijah beri salam. Jibril kayak itu juga. Allah berkirim salam mulai Rasulullah sampai akan bini ikam kena. Aku berkirim salam. Ujar Jibril aku kayak itu juga berkirim salam sampai akan bini ikam. Dan padahal kan non Siti Khadijah Allah sudah menyiapkan tempat untuk Siti Khadijah berupa mahligai yang luar biasa mewahnya di dalam sorga yang terbuat dari mutiara. Itu dah.
adalah di antara keistimewaan Rasulullah, di antara keistimewaan Siti Khadijah radhiyallahu anha, yaitu Siti Khadijah perempuan yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah pernah bersabda, ujar Rasulullah, aku diberi anugerah oleh Allah cinta lawan Siti Khadijah, dan aku cinta lawan orang-orang yang mencintai akan Siti Khadijah. Allah dan Rasulullah tidak akan menggantikan untuk diriku perempuan yang lebih baik daripada Siti Khadijah. Kenapa? Karena Siti Khadijah, ujar Nabi, beriman kepadaku pada saat orang-orang kafir berataan lawan aku. Orang-orang berataan mendustakan lawan diriku, Siti Khadijah membenarkan lawan diriku. Ketika orang Makkah mengusir diriku, Siti Khadijah yang memberikan pertolongan lawan aku. Bahkan ujar Rasulullah, biniku banyak, aku banyak bini, cuma ada yang beri juriat keturunan lawan aku kecuali Siti Khadijah. Nah itu tuh di antara keistimewaan Siti Khadijah. Kemudian lagi di antara keistimewaan Siti Khadijah yang tadi, Allah memberikan hiburan bagi Siti Khadijah, yaitu apa? Makan buah anggur yang dibawakan oleh Jibril dari dalam surga. Ini itu keistimewaan yang luar biasa juga. Kemudian Siti Khadijah radhiyallahu anha sidin wafat pada tanggal 11 di bulan Ramadan 3 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla di Makkah atau di Ma'la. Itu mun kita umrah atau bahaji, mudahan kau ke situ, karena tempat di Ma'la situ pekuburan kain Nabi, situ juga Abdul Muttalib, di situ juga pekuburan. Itu siapa lagi? Anak-anak Rasulullah di situ juga banyak. Cuma yang di Baki ada juga bang. Cuma Ibrahim di situ, Abdullah situ di Makkah juga. Anak Nabi nih, pakaian Nabi situ juga. Jadi mudahannya sampat kita nah, ya Allah, Makkah. Mudahan ada duit, mudahan ada direncanakan Allah sudah itu nah, sampai menjalani ke situ. Jangan disia-siakan waktu ke situ nih. Gunakan waktu sekira kau berziarah ke situ. Mun kada kau masuk ke dalam, di luaran barang. Nya ditutupnya juga lamun nya kada nya ada waktu juga situ. Dibake itu ditutupnya juga lamun kita kada tahu waktunya. Tapi lamun kada kau di luar barang sama aja. Ziarah ke kubur Siti Khadijah dimakamkan di Ma'la, karena kampung Hajun. Wah ini kan mana kampung apa? Hajun, karena tulisannya hanya kampung Hajun di situ. Maka dengan kasih sayang Rasulullah menyambut jasad Siti Khadijah, langsung turun Rasulullah ke dalam kuburan menyambut jasad Siti Khadijah. Rasulullah nama andak di liang lahat. Itu tanda Rasulullah cinta benar lawan sampai ke kubur, cintanya Rasulullah. Ya kau sidin umpat sidin ya Allah, saking cintanya lawan Siti Khadijah. Kemudian Rasulullah meratakan tanah di atas pekuburan Rasulullah, tanda cinta dan kelebihan Siti Khadijah daripada bini-bini Nabi yang lain. Siti Khadijah wafat dalam usia 65 tahun radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah melimpahkan tiupan rahmat dan keridhaannya kepada kita berataan, dan mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan lawan kita berataan dengan berkat rahasia yang diberikan Allah kepada kawalian Siti Khadijah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad adalah Rasulullah, Siti Khadijah adalah waliullah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala zaujihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mudah-mudahan dengan berkat baca manakib sedikit, manakib Siti Khadijah, kita mendapatkan curahan rahmat yang genal dari Allah, dan mudah-mudahan kita jangan dimatiakan oleh Allah kecuali sampai ziarah ke kubur Siti Khadijah, ziarah ke kubur Rasulullah, ziarah ke kubur Siti Aisyah, dan ziarah ke kubur Syekh Saman Al-Madani. Mudahan dengan berkat kita berkumpulan Allah mengabulkan permohonan kita, amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita berataan disehatkan badan jasmani oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita nyaman melaksanakan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita senantiasa diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shrah sudurana bima syarahta bihi suduras salihin min ibadika wa yassir umurana bima yassarta bihi umuras salihin min ibadika wa saddid alsinatana bima sadatta bihi alsinatas salihin min ibadika wahdi qulubana bima hadaita bihi qulubas salihin min ibadika bi sayyidatina Khadijah al-Kubra sahibatul karamati wal istiqomah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim.